Aquí le llegó este pedito a mi esposa, entonces vamos a ver. Y hija, no, déjalo. Y ella le quiere ayudar a abrir. Ahorita lo abrimos a ver qué le llegó a mi esposita. Bueno, vamos a abrirle esto que le llegó a mi esposa. Vamos a ver qué le llegaría. Vamos a ver. ¿Qué horas son? Amor, ¿será que se equivocaron? Yo pensé que era un pedido para usted, pero vea. Yo creo que se equivocaron.